N na n pʋʋs nebã wat ba sẽn yi zamaana fãa gill n bɛ ka rũndã tɩ sãnda fãa yia b zagsẽ wã ne Wẽnnaam bʋʋd la Wẽnnaam kordo n lebg n yaa sãambo b zamaana pʋgẽ, n lebg n yaa sãambo b tẽngẽ wã, n lebg n yaa sãambo b zagsẽ. Balli. Yaa ne Wẽnnaam bʋʋdo la ne Wẽnnaam kordo. Allah. La y bãng y mabiisi tɩ wallahi yãmb sẽn yɩ zagsẽ wã la y yɩ komin nambẽ wã ad pa zu-beed yiib ye. Mohamad Rasulullah menga Wẽnnaam yiisa la a tẽn-dogdgẽ wã, Wẽnnaam yiisa la Maka la dũni gilli tẽngãngã sẽn na n tɛka rao pa tab tẽngãngã por zug yɩlemd sãn ta Mohamad Rasulullah ye. Takbir. La Wẽnnaam kordame t'a yia tẽn-dogdgẽ wã Maka ne Wẽnnaam bʋʋdo la a kordgo la a tʋlsem la a raabo tɩ Mohamad Rasulullah yi mak ne sũ-sãangã n wẽneg n yaa n get Maka n gomd nimbãaneg goama n yetɩ b yiisem la m tẽn-nongre n kõt f lame foo Wẽnnaam tɩ f kẽng ne maam fo tẽn-nongre mak la mam tẽn-nongdga wallahi laula anna ahlaki akhrajuni minki lama kharajtu. Allah. Takbir. M wẽnd Wẽnd sã n pa mak rɛm sẽn yiis maam mak pʋgẽ wã mam kõn yii ye bala mak yaa mam tẽn-dogdg n yaa mam tẽn-nongre la yɛmb pa tar tũus n yãka zu-soabã tũus n yãk poore ye. ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Balli. Pa sõm ne mumin baoogmã mumin poko tɩ Wẽnnaam bʋ bʋʋdo tɩ fo ye tar tũus n yãk Wẽnnaam bʋʋda zugu ye. Bãng tɩ yãmb sẽn yii zagsẽ wã yãmb sẽn maan ne nia tɩ yãmb yiame ne n na n sak Wẽnnaam bʋʋda la Wẽnnaam kordgã fãa a mini tɩ yãng sẽn pɩʋʋd la a sɩgõnd yɛng la a daar la a sɩmen la a kiuug sẽn pɩʋʋd fãa Wẽnnaam gʋlsda a yel-sõmd n kõt yãmba. Takbir. Bala yãmb sẽn yii zagsẽ wã yaa Mohamad Rasulullah faad rikre tɩ Mohamad Rasulullah get mak n gomd nimbãaneg goam tɩ Wẽnnaam sik aya n kõ yetɩ la uqsimu bihada albalad rao sẽn gomd la a wẽnd yaa rao sẽn yaɛsd tɩ b na n kɩɩsa a goama la maam Wẽnnaam yaa naab sẽn pa yaɛsd raoora kɩɩs maame bala rao sã n kɩɩs maam ne gãndaalem a ye pa ye paamd n kɩɩs ne de bũmb naandgmã maam ye yase la mam na n wẽena naam wẽenem la uqsimu bihada albalad n wẽnda ne mak tẽn-kãngã wa anta aya Muhammadu hillun bihada albalad n wẽnd nem naamã tɩ fo n na n lebg n soog mak. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin la maam Wẽnnaam naana ãdem-biig t'a bɛ toom pʋgẽ bala yaa toom kãngã pʋgẽ la fo sẽn be be Adem ne sẽn dogã fãa mam naana b lame tɩ b bɛ yõ-tẽgr la nangã pʋgẽ la m leb n boame tɩ ned sã n pa nams n wa yɩ bedrɛ yaa pa ne bedrmã yõode m mabiisi rɩɩb noom yaa kom poorẽ koom noom yaa ko-yũud poorẽ vʋʋsg noom yaa yaams poorẽ paang noom yaa kongr poorẽ zĩslem noom yaa faaslem poorẽ laafɩ noom yaa fo sẽn lemb baag n wa paam laafɩ la f wʋm laafɩ noom sõd n kẽng yãmb mabiisi. Takbir. Wẽnnaam sã n dat n wa yɛmba a rengdame n kɩt yɛmba ree nango la a ree toogo la a ree paoore la a ree faagre n yaool n wa waooga sẽn na yɩta tẽes n looga n pʋʋs Wẽnnaam bark n paam rɩ yel-sõmde. Wẽnnaam yiisa yãmb y tẽnsẽ wã ne a bʋʋdo la a kordgo la a raabo la a tʋlsem la a na n pãnga n dat n lebg n wa lebs yãmb tɩ y pʋʋs Wẽnnaam barka ne tẽn-dogdsa la y tẽn-zĩidsa la y komin namba la y por-vẽngẽ namba. Takbir. Sẽn na yɩlla tɩ nabiyaamã sẽn yia tẽn-dogdgẽ wã bɩ yãmb me yii tẽn-dogdsẽ wã n paam n dɩk nabiyaamã faad pɩdgo pʋʋsẽ Wẽnnaam bark ne alhaal namba yill fãa gill la tõnd bõosda zãma wã n yɩɩ taaba n kũm taab nifu tɩ all n pa mõre. A rɩɩbã sã n sekd neda ye, a sekda neb a yiibu. Wallahi, kom pa tõe n paam zamaan ye. Kom sẽn na n paam zamaan yaa zamaan nam sẽn na n yi taaba, yaa zamaan nam sẽn na n maan burkin kaalg ne taaba. N yã wã bala, n yã wã bal la kom. Takbir. Yãmb sã n dɩk nimbãan-zoɛɛga la sõng taaba la teel taaba, rɩɩb ning sẽn sekd zaka ye wã sekda zags biiga. Kelg-y yaa limaang bal la Wẽnnaam dat tõnd neng, yaa sɩd gũud ne Wẽnnaam bal la Wẽnnaam dat tõnd neng. Kelg-y saam zamaana, Wẽnnaam yeem sõnga yembre, a ne zaka nam loya noore n ta zaabra. Rɩɩba yaa sẽn semb n segle, zĩ-biisã yaa sẽn semb n da, rɩɩba yaa sẽn kars n doge. No-kaoorã sẽn wa n ket ɛɛr bala tɩ b regd rɩɩba tɩ nebã fãa kokooda yʋʋnde la b sẽn wʋm ned sẽn pa tar n yaa miskiina sẽn kobsd ra a noorã n bõosdẽ. Mikame tɩ zaka soab me yaa mo-kẽeng wa yãmb bool rũndã tɩ seek la seeka ye tɩ b rɩk rɩɩbã fãa n kõ miskiina. B sẽn dɩk rɩɩbã n kõ miskiina tɛka, seeka ye pa gom ne ned t'a kelge baa boola ned la a sẽn nukdi. Zak soab sã n wa rat n bas nebã sũyã kãbda ne fo n gom ne a soab fãa pa lekde surame. Nebã fãa gãnema ne mora. A gom ne paga, a lekra ye pa sõma, a gom ne biiga, a lekra pa sõm. Nebã fãa sũurã kãbda ne yɩɩmã yaals bal n na n kõ neb ne n kom. Allah. Tɩ mõra rɩka yella bal n bas ne Wẽnnaam tɩ nebã zĩig n korem mosã. No-kaoora tõnd na n maana wãna zay Wẽnnaam n ges fo tõnd fo ra tõe n yãka rɩɩbã n kõ miskiina, fo n yik n dɩka fãa n kõ yaa fo yeelame tɩ tõnd maan wãna. Yaa wa mõra yembr sẽn du bĩmbara ne a no-baaga n sagl nebã pʋkẽ sẽn tara n kõ miskiim la y tɩ reega keoora laara maan ne neere yãk y digda n kõ tɩ liimã na yõka paga zak wã t'a paga rɩk wĩntoogã rɩɩbã n kõ miskiimba. Masa. Mõra sẽn wa n sig mimbara zug n taa n suk rɩɩbã yella pagẽ yãmb sẽn du mimbara n gom Wẽnnaamã yella mam liimaangã wilgame tɩ mam dɩk yãmb rɩɩbã n kõ miskiimba. Takbir. La mõra yel paga fo pa zoot Wẽnnaame, mam da gomda yaa ne miisrã nam la ka pa. Takbir. بلغ يا دكتور. La loto mõra sẽn dɩk rɩɩbã n kõ miskiinã tɩ miskiinã loogã zakr kɩl fãa sũurã kãbda ne mõra bãng tɩ no-kaoorã sẽn wa n kell sẽn pa yɩd min pisi tɛka la b sẽn wʋm rag noorã sẽn kaoose b sẽn yoob mikame tɩ yaa zamaana naab n tʋm neba tɩ b zãad kɩɩsã sẽn sẽ ne fuurã la rũmsã sẽn sẽ wã tɩ bɩ woto t'a yũuga menga kʋʋl soe tãamba la b zãad woto tɩ yaa tõo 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 tɩ bũn-yũudsã toor toora la b sʋk tɩ yaa wãna la be tɩ zamaana naab ra maana invitation yaa n da kol tẽngã yembr naab sẽn wate a tẽn-kãngã naabã pa tõe n waage tɩ naabã yetɩ b rɩk n wa kõ mõra t'a kõ a karen-biis tɩ n zãma n wa wɛ a rɩ n kɩt bãmb wuk woto n wate. Takbir. Y ne a nin mabiisi fo yen maan Wẽnnaam sẽn yet fo maana la f bas Wẽnnaam sẽn yeta na maan fa ne Wẽnde. بلغ. Fo yen zak n tʋm Wẽnnaam sẽn yet fo tʋma la f bas Wẽnnaam sẽn yeta na tʋm ne fo wã ne Wẽnde. Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabuni. Yãmb yel n maan mam sẽn data ba tɩ mam yĩame sẽn data sã n ya woto. M mabiisi, bãng tɩ gũuri b gã taaba la b kũm taaba la b pa yit taaba neb sẽn pa baa faay wã kɩtame tɩ gũur magasin wã yʋʋm bɩ tɩ n ka bɛɛl n bebe, yʋʋm tã tɩ n ka bɛɛl, baa yaa wagd n ka bɛɛl me bebe yẽ. Takbir. Bala y tɩ gũur pa tar pʋʋgo, a pa tar boutique yaa sẽn zue la b sẽn gã taaba bala b magasin wã pida ne neema. Sã n mik tɩ gũurã gã taaba la b nimbãan-zoɛɛga ne taaba la b pa yit taab poorẽ wã b magasin nambã pida ne yʋʋm piiti yʋʋmã wa y kĩ. Yʋʋma nii kĩ, yʋʋm tãt n kĩ, yʋʋm bɩt n kĩ, rõnda ka paala dẽ la sak tɩ gũud gã taab sõmblem yɩɩg tõnd ãdem-biis ne taabe. Takbir. Vẽneg y burkĩndi la y vẽneg gã taaba tɩ yaa wakat bilf bal tɩ wa lebg histoire kurl tɩ d yẽsd n togsde. Wẽnnaam zarbd la woto n dat tɩ neb burkĩnd vẽneg tɩ paam n bãng t'a zagd sɩd yaa burkĩna. A zarbd la woto n dat tɩ neb ned n vẽnege tɩ paam n bãng t'a zagd sɩd yaa ned n soaba, a zagd yaa nen tɩrga. La y bãng y mabiisi, nin tɩrg yaa nin tɩrga baa tas wa n be keelem pʋgẽ, a zogda pa toeemde. Salli. Bãng tɩ burkĩn yaa burkĩna baa ta wa n be keelem pʋgẽ, a burkĩndã pa saat n basa ye. Yãmb sã n dat n bãnge yãmb pa ne sãnem, burkĩnbil yaa wa sãnem. Sãnem wakr sã n dɩka n to busi maata busum naag n toma la kuga, bãng tɩ sãnem ket n gũusda a ra sãnda, n ket n gũusda neermã, n ket n gũusda valɛɛra. Bãng tɩ burkĩn me yaa woto, baa t'a sã n kẽ keelem pʋgẽ, baa t'a sã n kẽ namsg pʋgẽ, bãng t'a ket n yaa sãnem bala. A nin kuga pa wõneg taab la ye. Takbir. A nin tãn-zaala me pa wõneg taab la ye. Bɩ bãng tɩ burkĩmba, baa tɩ b sã n yib tẽesẽ wã, baa tɩ b sã n yib zagsẽ wã, baa tɩ b sã n yib komin nambã pʋga, bãng t'a burkĩndã tũa lame n yi, bãng t'a nedemdã ket n tũuda lame, bãng t'a burkĩndã ket n tũuda lame, bãng t'a sɩɩdã ket n tũuda lame, bãng t'a sugrã ket n tũuda lame, bãng t'a bas tɩ loogã ket n tũuda lame. Salli. Mabiisi, sã n yaa woto, bãng-yã tɩ nin-sõme sã n gã taaba, Wẽnnaam yãagdb lame la a paasb sõmdmã sõmdmã. La y bãng tɩ nin-sõm sẽn pa gã taaba, bãng tɩ nin-yood sẽn gã taab tõeb lame. Wẽnnaam waliim sẽn pa gã taaba, Wẽnnaam bɛɛb sẽn gã taab kũmandb la ka laasra la pa tõe la ka b na n kũmandb lame. Yãmb sẽn yaa nin-sõms to-to, yãmb sẽn pẽ ne Wẽnnaam to-to, yãmb sẽn yaa nin-tɩrs to-to, yãmb sã n pa gã taaba, bãng tɩ nin-yood na n tõog-y lame, nin-yood na n wilg lame, nin-yood na n kũmand-y lame. Gas y bilgr bilfu, y mi tɩ tẽn-gãngã poor zug rũndã Wẽnnaam sẽn nong neb n to yɩɩd la ilaha illallah Mohamad rasulullah rẽm fãa ka ba ye. Allah. La bãng tɩ b sẽn pa gã taabã kɩtame tɩ Wẽnnaam bɛɛba n kũmandda, Wẽnnaam bɛɛba n kũmandd sɩda n ba rũndã. Yĩndaare mam yã journal la yembre sẽn gomde Wẽnnaam bɛɛba sẽn gom sãn ta yʋʋm 60 tɛka. Yãmb yã bõe la b goamda? B yeelame tɩ tõnd bãmb pa rate tɩ tẽn-gãngã poor zug nin-bʋɩda t'a milliard 100 ye la bas n sʋk la tõnd na n maana wãna tɩ tẽn-gãngã nin-bʋɩda ra t'a milliard 100. La me tɩ yaa yɛl yiib la tõnd tõe n tik n kɩt n tẽn-gãngã nin-bʋɩda ra t'a milliard 100 ye. Tõnd na n ba wa bãase n ning b rɩ-rɩtmẽ wã la b tɩ nambẽ wã tɩ b ka laafɩ kiide kabã wã sõe la tõnd na n wʋʋsga. Takbir. D na n kɩtame tɩ bãas sãeeg b nengẽ tɩ b paam n kiid wʋsg wʋsg sẽn na yɩ tɩ dũniyã neemã wã ra sa ye la leb n fabrike zab taab n sãeeg b ne taab sʋka tɩ b kʋʋ taaba. Yel-kãe b yiib la tõnd na n tik n kɩt tɩ tẽn-gãngã poor nin-buiidã ra t'a milliard 100 ye. Yaa bãas la d na n maan tɩ sãeeg, d na n fabrika bãas n sãeeg b pʋgẽ la d yaool n yet tɩ bãasã ka tɩɩm ye, la tõnd yaool n tara a tɩɩmã d nengẽ. Bala yaa bãas n fabrik tɩ tõnd n fabrika. Takbir. La d yeta ka tɩɩm ye. Ne ning sẽn tɩ ba wa tɩɩmã tɩ d bao yell tɩ paam yẽnna t'a ki ne a tɩɩmã fãa. Bãas nins tõnd sẽn maan d nin n yeta ka tɩɩm, fo sã n yeta tara a tɩɩm fo nengẽ, d kɩtdame t'a tɩɩmã wẽneg n lebg bãas n dɩ fo la leb n kãbg nebã n wẽ nebã zutã ne n taab tɩ b ka laafɩ. Ma biisi, yam soab fãa gil to tags gom-kãngã n ges ges rũndã yɩnga na n politika la Wẽnnaam dĩinã bɛɛba politika tõogame. Tɩ mam wẽneg n kisem silaam taaga n boosd Wẽnnaam tɩ mosɩ paama tɩ mam sũur paam n yɩ noog n boosd Wẽnnaam t'a yã yãnde tɩ mam paam n maan oryo nam bɩ yiis n yeta zaal n yã yãnde. Allah. Yasi rũndã zamaan kãngã ned tõe n yaa fo zao n yaa fo naong n taag la bãng t'a sã n paam fo zãnga a kõngda na yik n bʋʋg fo n wa sagl tɩ f ra y paas woto ye n maan oryo n na n wilg nebã fãa tɩ fo n paam zãnga rũndã fo sã n tar f tũud n taag t'a yõsge fo mi yã zaka zĩiga pa lebd n tɩ sagle ye fo mi yã telefõnã limorã la f pa bao n na n sagle oryo la fo maan n tog dũniyã nam fãa tɩ fo zao zagla f rĩnd n taaga zagla n tudgi la salg rɩk yã la a yõsg yã n na yɩt nebã fãa paam n wʋm n tik beene n na n bao yʋʋre n tik beene n dat tɩ nebã bãng fo bãng tɩ ne ning sẽn ninga a mabita a yãnd bɩ a kol tɩ yãna n na n paama. التكبير. Wẽnd pa maam n yeel yã ye rao ning sẽn pa gom ne a yõor yam lebgã yeel woto Mohamad Rasulullah. صلى الله. A yet ned ning sẽn ba wa nebã yãn n yã Wẽnnaam na n yãndga lame baa t'a sã n be a ro-taoorã na n yã yãnd mabiisi sɩla n pa wʋr sã n ta fo t'a yaa audio bɩ f kiisa la f ra bas t'a sãag taoore tɩ f sã n sãaga taoore fo sĩnda ne ning sẽn ning sɩlaamba yãnda pʋgẽ ned sã n ning sɩlaamba yãnde Wẽnnaam na ningda yaa. التكبير. Zaman ning tõnd sẽn be be wã nebã sã n yãb mabita a yel-sõngo b pa sãegda ye b pa goamda ye b sã n yãb mabita a yel yookda b fãa gill sẽn sãegda mabi sɩd gũus tɩ d na n lebga soy-tãam namb sẽn kẽnd tẽngãngã poorẽ mabi sɩd gũus tɩ d na n lebga Wẽnnaam gɛɛb sẽn kẽnd tẽngãngã poorẽ wallahi nebã zogda tara sãang bilf bilf ba tɩ b pa mi ye nebã zogda tara yita nabiyaam sore zugba tɩ b ket n pa mi ye ba loeera saam luta bãnda saam pʋ-peelem ne taab sayɛm teel taab sayɛm wa taab sayɛm wa wala yaa sẽn zĩ fo taoora bala fo sẽn loog fãa ned sẽn na n dãng fo poorã kõsem nin-piim yaa yẽnna fo sẽn zĩna taoorã ka pẽgda fo sẽn looge ned sẽn na n zãad fo wɩlga dar fo lebga fo zaoa lebga fo zĩnd n taabe fo sẽn maan ned ning basem yam n tag d n tɩ yell sã n paam fo yẽ la fo na n kẽnga fo wat n mikame tɩ yẽ zãad fo beemã dar pʋgẽ yẽ na n zãad fo paoogrã dar pʋgẽ yẽ zãad fo wɩlga dar pʋgẽ la a yetɩ nebã maam n mia wɛ yet yaa mam woto. التكبير. Ges a sẽn kẽnda a ye pa tar baa faay a lʋya noɛ yes yẽ na n pusgd fo pĩnu wã la a paoogd fo la a faagd fo n wilgd nebã mosã la a rɩt yẽ kẽemã ne fo wa tɩ yaa dalili n wilgd nebã tɩ yẽ mi fo n yɩɩd nebã fãa zaman ning tõnd sẽn be be wã lebga woto ma bɩ sɩd gũus wallahi tõnd sã n ges tõnd zogda rũndã wã a ye pa nabiyaam sẽn wub neb nins sẽn dat n tɩ pug ne neb ne zamana n bagd keoom daare yasẽ yãmb yãmb tɩ Bukhari reega hadis sẽn mange n yetɩ dũni pa na n yiki hat tɩ sɩlaamba wa kʋʋd yahud namba hat yahud sã n wudg n tɩ lil tɩɩga la tɩɩga sẽn boond sɩlaama yet sɩlaamã wakat yahud n bɛka mora yembr sẽn yeel hadis kãngã la yahud yɛɛla n wẽnd wẽnd tɩ mam pa kɩɩs hadisa ye hadis kãngã manegame bɩ a yãmb gaf ning n boond tɩ Bukhari wã pʋgẽ la bãng tɩ pa na n yɩ yãmb la d sɩlaam nins n na n kʋ tõnde. التكبير. Bala yãmb pa pẽ wẽnd meng n ta tõnde maan yɩɩ tõnde yãmb pa nabiyaamã sẽn wub neb nins n data yãmb pa na n tõoge n wa kʋʋ tõnd tɩ tɩɩsame n gom ne yãmb tɩ y wa kʋ tõndo hat yãmb wa pit ninsã wã fagiri wala yãmb sẽn pita arzũmã to-to sã n kella gãand n gũsem wẽ gũsem tɩ pagba makd gõem n kongd wã rẽmba yãmb pa kʋʋd zõome me tõnd yʋmdame sẽn leb n paasde yãmb nabiyaamã sẽn bas zogd ning ne yãmba fãa yãmb ka baa yembr tã zug rũndã yãmb nabiyaam yeelame tɩ yãmb ra paoog taabe radio rãmbã sẽn be dũniyã wẽnsa naasa fo pa tõe n yã dĩn-zẽngã ned sẽn yi n tʋʋd dĩn-zẽng nede. Fo sã n wa wʋm ned sẽn yi radio wã n tʋʋd ne a tao fãa, yaa pugl peel soab nin pugl peel soaba. Gee neb nins sẽn pa bɛ sɩd zugã meng sẽn gũusd taab waoore, n gũusd taab walɛɛre, n yɩɩd neb nins sẽn bɛ sɩdã zug n leb n paasdẽ. Yãmb ne waoolmã fãa, yãmb pa tol n tar ned yãmb fãa sẽn su taab waoogda ye. Ges yã sɩla n ba neb waoolmã sẽn ta neb milliard la neb million kobs-soob, neb milliard a yiiba, b pa tar ned tɩ fãa gil sũa taab n waoogda ye. Baab sã n yet yaa harma limaam wat ka-rũndã la fo yẽt ne ning n ninga puglo tɩ n zĩa zaka noor n nuka noora. Yãmb pa na n seg harma limaam la d harma limaamã pa tõnd nede. Fo ne Wẽnnaam tɩ harma limaam pa yãmb neda. Zoe Wẽnnaam n ges sɩlaam yet harma limaamã pa bãmb nede. Ges ned sɩlaangã pa tar nin-bel rũndã sẽn tõe n wa yãmb zamaana pʋg tɩ zamaana kẽ feere n na n waoore. Yãmb sẽn yi taaba la y pa faad taaba, la y tʋʋd taaba, la y ning taab yãnda n kɩt yãmb pa tar nin-kãsem sẽn tõe n wa zamaan pʋgẽ tɩ zamaana maan feere n na n waooge, tɩ nebã taabã yaool n pa ta yãmbe la b gã taaba la b waoog taaba. Neb yella sẽn pa sɩd wa yãmb rɩ wa fãa, b tara nin-kãsenga pa sã n na n wa zamaana pʋgẽ bɩ yãmb zamaana kẽ feere n na n waoog soab. Wẽnd Wẽnnaam tɩ yã wã yaa yãnd sɩlaamba. Wallahi, nabiyaamã to ning yãmb taalo yel-kãngã zugu a bãmba nam sã n tar taoor soab tɩ b waoogde mikdame tɩ bãmba sab nuka b noyã yeta pa baa faa ye, tɩ bãmba nam me tar b taoor soab n waoog tɩ bãmba nam mik b noyã yeta pa baa faa ye. La ilaha illallah Muhammad rasulullah soab sã n pa baa faa ye, yaa Allah faa ye tẽngãngã zugu. Takbir. Sɩlaamba lebg n korigd mensã la d korigd zogda tɩ ned fãa korigd f meng tɩ d ra yɩ sabab n yaal Wẽnnaam diinã, d ra yɩ sabab n yaal Wẽnnaam nabiyaam diinã. Ges yã, yãmb yĩm tɩ vot namb n loog Burkina Faso pʋgẽ mos-mosa. Sɩlaamba zẽnnam sẽn karem laarb tẽng n zãad licence, magistère, doctorat wʋsg fãa kaoog n kẽ députation wã baoob n kẽ élection wã n dat n ĩ député namba bãng tɩ baa yen t'a pa paame. Zoe Wẽnnaam n ges yãmb sẽn yaa ne 95, lebd 79 pʋgẽ tɩ yãmb kõm sẽn tʋ karem n zãad doctorat namba, magistère namba, licence namba kẽ vote wã tɩ n pa paam ned baa yet'a pa paame. A wilgame tɩ yãmb pa gãd taabe, a wilgame tɩ yãmb pa tõe n lagem taab n maneg yell ye. Wẽnd Wẽnnaamã tɩ yã wã yaa yãmbe. Wala yãmb sẽn yaa tõnd sẽn yaa gãndaar fãa yaa tõnd ne taabã bala. Fo sã n wʋm ned sẽn kao ned yʋʋl n taba pʋgã tɩ wuk fãa, yaa sɩlaam n lub sɩlaam. Balliɣ, balliɣ. Tõnd bilgr yaa wa rabeɛɛmã, a pa tõe rɩla a pagã bal la a tõe. Yes, a sã n zab ne a ra-tãag tɩ yet walla n yã kaoor kaɩra fãa sẽn na n ra yel na kao, a maan ne kiuugã tã n pa kẽ kaɩra a rabeemã keenem. Allah. Tõnd sẽn tõe yaa tõnd ne taabã ba, tõnd gãndaalmã fãa yaa tõnd ne taaba la zems wemba biis. Yãmb pa ne yãmb tõnd bilgr yaa wa rabeem sẽn pʋlmã tɔ t'a na bãng yam la ned sẽn mi rabeemã wa n sega sẽn pʋlmã soaba a zaal yet fo na bãng yam ne sẽn laafɩ zamaan wook yã t'a yãmb nan kɩl fo bãng ya Wẽnde nok n bãng yam. زعم الفرزدق أن سيقتل مربعا، أبشر بطول سلامة يا مربع. Ne Wẽnnaamã tɩ sã n yaa Farazdak n na n yõog fo bugum kõ yõog fo ba yaa rabeem ra basɩ tɩ tõnd gãndaarmã wa wẽneg yaa tõnd sɩlaambã ne taabe gɛsɩ dĩinã bɛɛba b maanda rẽnd wẽnnaam yʋngõ wĩntoogo fãa gil yaa sẽn baood n na n lug tõnd dĩinã rɩ pa tõnd yik tõnd sũyã ye. Tõnd sɩlaambã ne taaba tõnd wẽneg n ning taab yãna la d paoog taaba la d yit taab poore la d kõs taab poya n baood yʋʋre ne ning sẽn data yʋʋr yɩ fãa sɩlaam la a tʋʋd n bao yʋʋr ned ning nebã sẽn nan pa mia ye t'a rat tɩ nebã bãnga sɩlaangã dĩinã taoor soab ning la a baood n tʋ maa bao raoog mik na a bell ning n tʋ maa bao nin tɩlg ning dĩinã pʋgẽ n tʋ n bao yʋʋre tɩ kɩf namba to baood fo noor n baood f nabiyaamã noor tɩ fo yaa pondr kɩf namba taoore n yaool yaa bõn-yẽer sɩlaamba taoore. Takbir. Pa zems ye, m mabiisi, pa zems ye. شقانا الله والإخوان كأسا من الإيمان والكأسا محبا. شقانا الله والإخوان كأسا من الإيمان والكأسا محبا. وثالثها بمعرفة الإله نفوس بها ونختم بسعادة. وثالثها بمعرفة الإله نفوس بها ونختم بسعادة. ونبعثنا من مع النبي محمد من به ختم الرسالة. ونبعث الآمنين مع النبي محمد من به ختم الرسالة. Bɩ sɩ-rãmba sõsga a tãab n soab masem na n sõs ne yãmb la m paas sõsga rag noore ya bũmba yen tãa la mam dat n gom bãng tɩ ãdem-biiga a gilla fãa a woglmã a zẽenemã a sablmã a ra sãnda a ra wẽnda a koɩlmã a wog wẽnd pa get baa yen tã Wẽnnaam taoka ne ãdem-biig yĩngã baa yen tã Wẽnnaam gesg zĩ-yaa zĩ-yaa tã ãdem-biig nengẽ ãdem-biig sũurã mahallu nazarillahi fihi yaa ãdem-biig sũurã bal la Wẽnnaam gɛta ãdem-biig sũurã sã n yaa sõma la ãdem-biig yĩngã fãa yel sẽn yɩt sõma ãdem-biig sũurã sã n sãam bãng t'a mengã gill tũmd n sãama Wẽnnaam nabiyaam yet inna fi ljasadi mudga ida saluhat saluha aljasadu kulluhu ãdem-biig yĩngã pʋga nem gill n be be tɩ nem gill kãngã sã n manega yĩngã fãa manegame nem gill kãngã sã n sãam yĩngã fãa gill sãama la a yet yaa ãdem-biig sũurã n mabiisi ãdem-biig sũurã sã n tar laafɩ la ãdem-biig zogda sẽn tar laafɩ a sã n sɛg fo woto la fo sẽn ne sũurã la sã n la nin-wamdem baa yaa nin-sablg tĩm-tĩm a sũurã sã n yaa sõma la fo sẽn ne sũurã sablmã tagmã sã nin-wamdem tɩ fo miimba tɩ nin-kãngã nonga Wẽnnaam neba wallahi yaa pa tara bũmb n na n kõb la ka a rata bũmb n kõba mabiisi fo sũurã sõmdmã a vẽnegda fo nin-wamdmã tɩ Wẽnnaam yem sõmsã fãa karemd miin fo yaa Wẽnnaam nen-sõngo fo pa giem la fo na n yõka nabiyaam nu ned sũurã me sã n dẽgem n dat tɩ sa-koɛɛng tãs neba la nebã sẽn segd fo n ne kõb wẽnd fo nin-wamdem n miimba tɩ fo ratame tɩ nebã ra sõse b ra sõsa pãng la wẽnd pa kõ fo تكبير fo yaoog ka vẽnegda fo nin-wamdem n mabiisi bũmb ning fo sẽn solg f sũurẽ wã fãa tagma sa vẽnegda fo nin-wamdem إذا سكن المياه على غدير وجنب أن تحركه الرياح بدت فيها السماء بلا امتراء كذاك وجوه أرباب التجلي يرى في صفوها الله العظيم. بلغ Alaw sã n minga sũur wã Wẽnnaamã nonglem la nebã sẽn ne muminid la liimãng tagma sa a ni-wabdo ne sã n bĩng nabiyaamã nonglem la nebã sẽn tẽegd nabiyaam yell ne fo nin-wamdã yãab yãmb sã n data hakɩɩka n bãng yãmb yen kẽng yʋʋn lik daare kiuga yaa rasem piila a wãna n yaa pãy n be yĩngrã fo yen kẽng garem wã koomã sẽn be wã n tʋ lik la fo sẽn ne fo ne kiuga sẽn sak koomã pʋgẽ la bãng tɩ kiuga ka be ye koomã yɩlem da n kɩt tɩ kiuga wa sagbe ãdem-biis sã n yɩɩlga sũurã la Wẽnnaam sẽn pidsda nuurã fo sũurẽ wã tɩ sũurã wã nuurã wã to yɩ fo ning wã y ne me mabiisi fo sã n leb n bĩng yoog me yaa woto-to rĩn kɩta Lukman al Hakim a ratga zu-soab sẽn yaa patron tɩ zu-soabã rat n zarba n ges a yamã pidim wɛɛngẽ la a yeela tɩ yõ pesg n kʋ pesga n yãk nemd sẽn yɩɩd sõma pesg wã n wa kõma la Lukman al Hakim korg pesga n yãka zɩlem la ne a sũurã n wa kõ a zu-soaba. Rasem n wãn la zu-soabã leb n yeela rɩk no-pekãngã n kʋ n yãk bũmb ning yoog sẽn yɩɩda nemdã pʋgẽ wã kõma la kʋa yãka zɩlemda ne a sũurã mem soos n wa kõ a patron. La a patron yeel yaa Lukman al-Hakim, mam pa faamd fo de nindaar mam yeelame tɩ fo kʋ pesga n yãka neng ning sẽn yɩɩd yoog wã tɩ fo kʋa yãka zɩlemda ne a sũurã wãne tɩ rũndã tɩ mam yet fo kʋa yãk neng ning sõmnem sẽn yɩɩd wã tɩ fo ye kʋa yãk zɩlemda ne sũurã wã mam na n faamba fo wãn wãna la yet yaa sɩda m zu-soaba bãng tɩ yaa bãmba b yiibã bal la bũn-naandg ãdem-biiga a sũurã sã n maneg t'a zɩlemdã maneg a gillã fãa manegem la ãdem-biig sã n sãame a sũurã sã n sãam t'a zɩlemdã sãam a gillã fãa sãamem. Takbir. Wẽnnaam gomda alqur'ana pʋgẽ pẽgd neb sẽn na n kẽ arzẽna yãmb yã yeelame tɩ bõe a yeelame tɩ neb n be be fa asabahum llahu bima qalu yẽ Wẽnnaam kõ b la yel-sõm tɩ b na n kẽ ne arzẽna neb zɩlmã sẽn yɩ sõma n gom sõma yĩnga yaa yẽ y neeme neb me n na n leb n kẽ bugme b zɩlmã sẽn yɩ yoor tɩ b gom yoog n kẽ bugme tɩ Wẽnnaam yeel yaa walaqad qalu kalimata alkufri bãmba na m na n kẽ bugmã muna n fɛgsa bõe yĩnga b zɩlmã goma kɩflem goam rall bɩ bãng tɩ ãdem-biig zɩlemda ne a sũurã sã n manegme ãdem-biig manegem ãdem-biig zɩlemda la lʋko lʋʋgo ãdem-biig sũurã la bulga bãng tɩ bulga pa lʋka pa tõe n yõng bũmb ning sẽn ka bulga pʋgẽ ned sũurã yaa bulga ãdem-biig sũurã yaa bulga tɩ ãdem-biig zɩlemda yõongd n yaa lʋʋgo bãng tɩ zɩlemda yaa bũmb ning sẽn be bulga pʋgẽ la a teoogd n yiid sẽn be pʋgẽ wã sã n yaa sõma fãa lʋka sã n teoog fãa yaa sõma la a yiida sẽn be pʋgẽ wã sã n yaa ko-rẽgdo lʋka sã n teoog y pa tõe n yũ ye y ne me mabiisi bɩ bãng tɩ yaa woto la ãdem-biiga rĩn kɩ tɩ laarb namba yete takallamu tu'rafu goame tɩ b na bãng ya fo sã n yã neda Sedna Umar bn Khatab yeelame mam tõe n yã rao t'a watẽ t'a yaara maan maam yel-solemde t'a ra sãnda maan maam yel-solemde a sã n ta n gom ĩmã t'a lʋɩɩmã a zẽk n paase bala ãdem-biig zɩlemdã wilgd sẽn be pʋgẽ wã ãdem-biig zɩlemdã sẽn keoogd n yiisd wã wilgda menga sẽn yal y ne me mabiisi ral mõra yɩɩr n yeelame lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratu llahmi waddami ãdem-biiga yaa zɩlemda bal n wilgd ãdem-biiga ãdem-biig zɩlemda la a naanega pʋɩ-sʋka tɩ sẽn kella wa complète tɩ yaa ãdem-biig gilli rĩn kɩt Sedna Umar bn Abdul Aziz a sẽn wa n dɩk naamã tɩ zamaana nan kaoogd n wat n pʋʋsda wã zamaan nan n wa n wa woto tɩ bi-kɩdg yals n na n pʋʋs naabã ne zamaana yʋʋre la Sedna Umar bn Abdul Aziz ninga sẽn gãnem la a sok rɩ-kẽemba yaa yãmb pa tar ned sẽn na n dɩk parole la mam taoor rɩ la bi-kɩdga na n gom ne naabã n yeel naabã yaa innama almar'u bi asgarayhi ãdem-biig yaa yella yen tã n zãada n paasd yella t'a tɩ yaa yiibu innama almar'u bi asgarayhi qalbihi wa lisanihi ãdem-biig yaa yɛla yiibã n zãada yaa ãdem-biig sũurã ne a zɩlemda pa ãdem-biig yʋʋmã la b gɛtɩ wallahi sõor wao neb sẽn zãad peelg n yaa kom-baanego sõor wao neb sẽn zãad zoob sebr me n yaa nin-kẽemba Alle. Wallahi yaa ãdem-biig sũurã n tõe tɩ f yɩ nin-kẽem tɩ f yaa bi-kɩdg ãdem-biig zɩlemda la sũurã me n tõe tɩ f yaa nin-kẽem n yaa bi-kɩdg. Takbir. Yãmb sã n ges zãma n wa n ta nabiyaamã taoore tɩ b yãk ne tara n yik n présent b taoor soab zik b présent b taoor soabã yaa nofre a rĩnsgã yaa wõogõ wa tõnd mosã sẽn mi yɛɛla b n yik n présent nabiyaam taoorã. Sẽn goama wã sẽn wa n na n zĩnda la yɛla tɩ leb n yik n togs tɩ b pa sam zɩɩlmã fãa b pa togsd tɩ maam la woto me n paasg. Takbir. Yaa nofre la biiga lebg n yik n yeel yaa m sũur n da noom tɩ m yag n waoog fo m sũur sãamame tɩ m na n togs pa faa ye rẽnd biisi ral la biiga yeel Sedna Umar bn Abdul Aziz ãn n miiga Wẽnnaam sã n kõ sũ-sõng la zɩlem sõngã Wẽnnaam maana neerã zug pa ãn n mii yʋʋm la gɛt sã n da yaa n la yʋʋm la gɛta f yaab nam ne f saam namba n bɛ tẽngã n da sõm n yɩɩ na nambs tɩ fo yɩ n zẽema ral pa yʋʋm la yella ye sã n da yʋʋm la yelle fo pa yɩt n tẽngã na bala kẽem namb be be f saam nam be be f yaab nam be sã n ya woto m mabiisi Wẽnnaam manegd sũyã n kõdo Wẽnnaam manegd zɩlmã n kõdo tɩ pĩnd wẽn bala tara gomd n sagend taaba goamã tãab n sagend taaba n bõs tɩ kɛrga sõma b sã n sɛg taaba b gomdame n yetẽ man aslaha sariratahu aslaha Allahu alaniyatahu ned ning sẽn maa n manega sũurã Wẽnnaam manegda a yɩɩngã n kõ yaa Wẽnnaam sẽn na n pẽg Seydna Ibrahim belr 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 b yam yaab kase a yeela lame tɩ bõe id jaa rabbahu biqalbin salim Ibrahim wa maam Wẽnnaam nengẽ ne sũur sẽn yɩlge sũ-kiir kaba ye neb kisg kaba ye waoog meng kaba ye zãmb kaba ye mag yiib kaba ye la b ye fo sõm yɩa seydullah walina walakhirina yaaba id jaa rabbahu biqalbin salim abada adem ye gomda ne suratu shu'ara yetẽ yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim Ibrahima tẽ daar ninga kom dibli sẽn pa na fo daara ye arzɛk pa na fo daara ye illa man ata Allaha biqalbin salim lila ned sẽn wa maam Wẽnnaam nengẽ tɩ mam ges sũurã mik tɩ sũurã mag yiib kaba ye tʋʋm yoor kaba ye ãn mi sẽn kisg kaba ye sũ-kiir kaba ye m mabiisi ãn n bii buud fãa yãoog wã sũ-kiir bull n be be yɛlgem sõm ãn n mii buudã fãa yãoog wã sũ-kiir bull n be be sũ-kiir yaa wãangõ neb nins sẽn kɔ pʋta weoog wã mia wãang sẽn yala fo sã n bas tɩ wãang yĩ kaafã saɛgẽ ka-kãngã pa yɩt kaaf sẽn na kẽeb n zã zak tɩ kom yie a na n bõn barda kaaf. Allah. Ad n bii ning sẽn bas fũurã wãangã t'a yi yẽ la sũ-kiirã a yãmbda weera n lig pʋ-peelmã n lig ne sõmdmã n laag n yãmbe nebã sã n yã fo nin-wamdẽ wã Wẽnnaam beem tagmã sẽn be beene. Allah. Ned sã n yã fo fãa bala sẽn mit sãn Wẽnnaam be kogmd n bɛka. Ban lege ya docteur. Ned fãa sẽn bõor wẽn yaa zoe n zãag fo tɩ f yella ra mada ye rall nebã fãa gil yãadẽ wã sãang bull n be be la fo mosã n wate n dɩk f pʋ-peelmã la f wẽn-milmã n a mil wãngã n bõn-barda n sãama la f tõe kaafã pãng t'a paam n bul n maan ka bi tɩ f rɩlg f zakã n yi kom. Takbir. Ned sã n wa yeel fo tɩ yã wã sũ-kiir bull kaba a yagdame bĩmã Wẽnnaam n sõm f tɩ f a mila la ka a ra be be lame sã n da basame n yitame n yãmb sũurã a yitame n yãmb fo sã n yã ned Wẽnnaam sẽn kõ neema woto la fo n noog tɩ nina woto tɩ nina yaool n mo n dat tɩ saa wẽ. Ya Rab. Allah ya. Ban lege. Neb nins sẽn bas tɩ b sũurã wãang n yi n dee sũurã n yãmba a pa rat n yã ned biis sẽn yaa sõma ye a pa rat n yã ned biis sẽn lok ye a pa rat n yã ned zag sõng ye a pa rat n yã ned bũn-zobr sõng ye a pa rat n yã ned sẽn yaal fu-sõng me. Allah. A sẽn sũ-kiirã me sẽn tara woto wã a sã n zĩig t'a na n dɩ n dɩk supã t'a na n yũ la ned sãn tat ne n kibar yɛɛla yaa pa wʋm kiba paal la a zagl biiga sẽn kẽng sãnem wã milliard la a paam yaa la ilaha illallah. Ban lege. Mosa sup ninga sẽn yũ wã supã leb n sãamame t'a na n pa ta pʋ roogẽ wã ye. Wẽnnaam sũpa leb n kaoogame n lebg bũn-zẽng yãmb sẽn mi tɩ mam mi la m kõ yɛɛla yʋʋrã kaoa wallahi a sã n vẽe be woto n zĩa zãnda tẽngre n dat nebã kiba yood n wʋm la b sẽn tat yɛɛla pa bãmb kiba paal la zagl biiga lokame n yiis mobil paal wã kõ a ba wa yaa la a gʋlsa ne yãmb a pagã mak rõnda la a n sulgi n dũmda gʋʋra la a pa wʋmd gʋʋra noome bala sũurã kãbda ne kiba noogã sã. Takbir. Balli. A sã n vẽe be woto n zĩa zãnda noorã a rata n wʋm t'a zagl n ki maa rat n wʋm t'a zagl n kẽng logtr yiri maa zagl la zãndarmi rɩ baooda kiba kãyã bal n nooma tɩ Wẽnnaam me yaool n mongda kiba kãyã a sã n na n wa wʋm fãa yaa zagl pʋg paala roga kinkiri yaa la zagl wa sik n mui yolg pisi t'a reeg n sõnga meng n maan zulukri t'a wẽ sĩir bal fãa sĩirã bal n zãmda ning n woto n zam n wa lebga toor n bãas yaa n pɛɛga n kẽng ne zĩig ning sẽn lebd n pa lebgdẽ wã. Balli. Balli. Rẽ yĩnga m mabiisi ned ning sẽn dat arzẽn so koɛɛga mao bal n yɩlg fũurã rẽgda wallahi ned ning sẽn tõoge gãndao pa ned ning sẽn zabd n pãbda koe gãndao yaa ned ning sẽn tõog n yɩlga sũurã rẽgda yãmb sã n dat n bãng fo sũurã rẽgda sã n looge nebã meng sã n sɛg fo la b sũyã sẽn noog kelg mam mabiisi wallahi la m sẽn gom ne yãmb ned sũurẽ wã kõm wẽnd sã n be be tɩ munafɛgd n be be tɩ sũ-sũurã wãanga sũ-tĩirã be be nebã sã n yã fo la pelsã yɩ pao kelgme ãdem-biis yĩngẽ wã muna bihaat nambã yiib n be muna bihaat nambã maana la sũ-yãlmã tɩ yãmb sã n dat n sũ-yãlmã n be fo sã n yaa woto roog pʋgẽ n pa mi tɩ ned n get foo ye tɩ ned yaool n sool võor wã n get foo la f sũ-yãlmã ning sẽn yaa yɩng sũ-yãlmã wã sẽn yet fo nina yiib n get fo a pa gom ne fo b sũ-yãlmã wã bãmb sũ-yãlmã namba yiibã gomda ne taaba fo wat n tara wẽnd woto la fo n wat nin ne wa yũud d kõ yet yaa fo n yet maam la sũ-yãlmã wã wat bãng tɩ yaa woto n be b boonda yaa tɩ munabihat kharijiya yaa yĩng antɛn namba n maan n gũud fo yaa sẽn Wẽnnaam yɛl a nimbãan zoɛɛga nin tõnda a maana tɩ antɛn namb n pɔgd tõnd tɩ nin sã n sool n get fo la antɛnna sẽn sĩal n yetɩ nina yiib get fo yaa a leb n tara antɛn solgd tɩ yaa pʋgẽ wã la be be ne sã n sɛg fo woto t'a sũurã basame t'a nonga fo n yar fo la a nin-biisã sẽn gʋls tẽngã wã soab yara fo. Balli. La fo sẽn ne fo nonglem sẽn bee nin wã a menga noorã nan pa gom ye la munabihat dakhiliya wã sẽn be pʋgẽ wã n sĩalle n kõ fo munabihat dakhiliya wã tɩ nin-biisã yiib nins sẽn get fo wã nonga fo. Takbir. Yãmb pa mi n seg neda n tar hakɩk ne Wẽnnaamã t'a a ratame n tar ligd n kõ fo. Wallah. La ligd la a pa tare a noorã nan pa gom wɛ la yaa al n togs fo t'a tar a rat n tar n kõta fo a nin wa n dõ wã la fo yãs n gʋls yã wã rat n tar n kõta fo. Docteur. Fo tõe n sɛga ned me t'a nin-biisã get fo fo mi t'a rata fo yuula n kao gendarmerie la a zoata. Ya Rab. Y ne me mabiisi wã fãa gil yaa sũyã goam ne taaba sũyã goam ne taaba la d ned ning sẽn maan n manega sũurã Wẽnnaam manegda sẽn yɩngã n kõ fo gomdã ẽnga la woto gomdã yiib n soab sẽn paasde ned ning sẽn manega fo ne Wẽnnaam sʋka Wẽnnaam manegd f la ne yemsã sʋka yãmb pa wʋmd Wẽnnaam sẽn gomde asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawaddatan. Allahu Akbar. Tõe yaa tɩ yãmb zaam n bɛɛba lebg rũndã sõnnam tɩ y wʋk y koam n kõ taab tɩ b loe fuya rɩla Wẽnnaam leb yam gomd n yɛɛl yaa maan y beem n zems yaa ad zaam n bɛ tõe n lebga rũndã sõm soaba. Allah. Y sã n zabe bas y bãagr sor la y ra yẽd zãng tõnd moosã ka tõnd yetẽmd wãna mam ne fo sã n leb y zĩig zãnga yembr tẽngre rɩl mam paa zagl bii halaal ye mõre bas manegr sor yaa tɩ tõem tɩ fo wa leb n tar tʋlsem ne a beoog y sã n zab bɩ y zab n zemse. Ad Wẽnnaam tõe ne sabeemã n lebg n maneg sũyã tɩ yãmb lebg noom ne taaba la y ra yĩm yaa t'a bʋʋs f yaanda yaa nabiyaam bɛ yaa zaame la a sẽn lebg nabiyaam rɛɛm rũndã. Balli. Kũusẽã y sũyã sã n yik bɩ y gom n zemse ad fo tõe n yiisa gomde tɩ gomda kõ fo sulgr n tɩ tõk f kũumã daare wẽnd wẽnde fo tõe me n zab ne neda n paoog a soabã n yiis gomd f noorẽ wã n ye pa tõog n gɛsa soabã nin-wamda la f tõe n ki yãmbe rĩinga. Yãmb sã n wa mik tɩ sũyã yikame bas y goama la y kẽe zak n dee zom koom n yũ yaa tɩ y sũur sɩɩg tɩ y lebg n yi. Balli. Yãmb sã n get Facebook a pʋgẽ, yãmb na n yãma sẽn maan wa a zugu zãma n na kãsengã rĩm a bɩ a nimbãna zugu la a bɩ sẽn da a bɛɛba ra a neda sẽn na yɩl tɩ neda ta nebã sʋk n paooga t'a sũurã yik t'a zog yooda paam n yik nebã tɛga zika bãngame bãng tɩ ra ning ned sẽn tʋʋs fo wã ad pa yẽ soab la sẽn tʋʋs fo ye yaa ned n be poor n daa t'a tʋʋs fo ne ning sẽn daa t'a tʋʋs fo yẽ pa tõe n présente bala fõn vẽeneg pʋgẽ yaa fo zoala a pa tõe n yeela noorẽ wa bala nebã gɛsg pʋgẽ a yaa fo basem yam soaba n yaool n yaa sool n yaa bɛ tara ned n kɩta pao fo zamaana naab sẽn be nimbala zug zũã daara n maanda khʋtba la ned sẽn zĩig kẽngrã yɛɛla yaa rãabs yagdame naabã gɛsa la woto mik t'a pa yɩ yaa yʋng boɛɛga yãmb mi yʋng boɛɛg yaa bõe boɛɛg sã n be yʋng fo wʋmda n tar wububu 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 fo sã n ta n lik rũmsã yãgr fo mikdame t'a pa yɩɩd baa baay n be be. Takbir. Yãmba ne a yel a pa yɩɩd baa faay sã na n tõe n ning nin-bɛd yãnde naabã sẽn bas khʋtba wã la a gẽer n gee woto mikame tɩ yaa yʋng boɛɛga la naabã sẽn bas khʋtba wã ralenti. Yãmb miã ned sẽn maan khʋtba n bas ralenti sã wa mik tɩ boy sẽn be be bɩs bas ralenti tɩ b ra ning f yãnde naabã basa khʋtba wã ralenti la a sig n tɩ yõ koom la leb wã rũm bala n baas khʋtba wã la aqulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المستغفرين فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. وان سلف سكا نابا يا بوي لفنان خطبة لرالنتي لا يتي منافق عند بزما بويا إن جيت ماميا إن يتم يحت أمبني من نام يم سون يم رم يم مimbar zugu abe abara ne sun kazodi talib hal mi hira pole man khut khatib oto limam oto limama sẽn wẽneg fãa a mikdame tɩ munafɩka yiida zɩlem la maan woto la maanda tʋ woto tɩ limama ne bõe fãa bũmb kãyã fãa yenta yɛs yã a rat n limama sũurã yiki tɩ limama zog yooda yita paam n demoode limama bãngem tɩ munafɩ kãngã yaa ned n be a poorẽ wã la limama sẽn wa n na n baasa khʋtba wã yɛɛl yã tɩ la n bas neb n yiib n pa na n kẽ arzẽn ye ribarit kon kẽ arzẽna munafik n be a poorẽ wã me yã wã kon kẽ arzẽna. التكبير. ما شاء الله يا دكتور. Ma biisi vʋɩɩmã tara beedse vʋɩɩmã tara beoose gũusẽã la y bãng tɩ pa yell tɩ ned lak n lʋ ye la yaa yell tɩ beoog ning sẽn lub foo zaang wã leb n lub fo rũ yell kaba tɩ ãdem-biig lak tɩ beoog kõs tɩ f zɩɩm yit ye la yaa zãnga tɩ zaam n beoogã leb n yel lub fo rũ. Yãmb sã n wa wʋm t'a zagl kẽnda sɩl-yãg gõose tɩ sɩl-yãg gõogã pa kõsda ye a rãng n kõsa lame t'a paam yam. Yãmb sã n wa yaa ned sẽn zot sals zĩige tɩ salsã pa lubda ye a rãng n lʋyame n paam yam. Yãmb sã n wa yãb sẽn wẽ ned nins yend t'a pa lut ye pĩim t'a ket n yase a rãng n deega zɛm n lʋ yaa la poorã lebg belende tɩ m send ye pa lubda ye. التكبير. Ned pa tõe n pa tʋm n yõsg ye la maoonda leb n yɩlem f yõsgra tɩ yẽ lebgda zãnga abada rĩnga mabiisi gom ning sẽn na n baas ne mosã wa man amila bi akhiratihi kafahu llahu amra dunyahu ned ning tɩ f sã n dɩk f mengã n kõ Wẽnde. Wẽnnaam deegda dũniyã maneg n kõ wẽnd wẽnd ne ning sẽn data bɩ a zab n yes fo yen maan tɩ fo ta tãng tãnga fo nin wã fãa yaa Wẽnnaam dĩinã na kẽng taoore ned n na n deeg f dũniyã yɩɩra n lok n bas fo yen zĩiba tɩ yaa Wẽnnaam yãagr bal n paas fo tɩ fo pɔgɛ fo pagã pɔgã yaool n bɩyɛm tɩ fo zĩig tagse tɩ baga sã n doge mam na n yã ligd yaa n maan zulukri fo yen maoog ne la n na n boolg bal tɩ Wẽnnaam n na n luk f baga biigã zug n kõ. Takbir. Yãsã mõra yembre a rɩka Wẽnnaam yella bal n taasd bal la a bas n yɛla ne Wẽnde a yõorame fãa sẽn dat yaa Mercedes 190 tɛrg mõra a yõora sẽn data fãa 190 ba la rat n zomb la a yaool n ki zik Wẽnnaam miã sẽn dat tɩ Wẽnnaam kɩta karen-biigã sẽn kɩ tɩ karem Kʋraanã n taas kẽng sãnem wã n tɩ lok n dat n nooga karen-saambã sũuri tara 190 n linga a zãmb wa n na n kõ n ta n yɛl tɩ ka sãamba y doosa reegame la mora sẽn sɩng riigu kak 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 mõre fo sã n yaa ned sẽn kaoos n paam neema fo sã n kõ 100 000 t'a na n sõde a riibã kɩtame t'a a na n tus a yiib namba yiibã n sõta kak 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 mora sũurã sẽn yɩ nooga a rigda woto n yik tɩ kobrã meng yaa y yĩnge sẽn willa leb n yelle goabg neoodra la a tao n wit ne rɩtga biiga ka zãmba pa yẽe a sẽn yi wa n gilgd mobila woto n get n la a rigda zik 190 ans mora sẽn nonga wã yaa bũmb n be 190 wã tɩ mora nonga n yɩɩd bũmba fãa yãmb yã bũmbã 90 a taoor woto bũmb pa be be wa tãmpẽ woto yaa wa naam yell woto n be taoora yã wã la sẽn nong ka sãamba a sẽn gilgd n tara ges n tara ya rĩnga ya mobil kãngã la wã la sẽn tõe yãg tãmpole n faa ya yã wã bala. Takbir. Balik. Yãmb yen dɩk Wẽnnaam yella n loog taoore tɩ Wẽnnaam na n kɩtame fo sẽn data wa mik fo f zãnda tẽngre ne Wẽnnaam tõog pãnga la Wẽnnaam naam pãnga la Wẽnnaam gaab pãnga la a maan neer pãnga ma biisim na n yabsa ka tɩ wĩntoogã zabdame la mam sẽn pid baa ning n dat n sõs ne yãmba yɩɩda woto n kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna kõd vẽa Wẽnna kõda taab yagse neb sẽn yaa waool rẽmba n be zãma wã pʋgẽ tɩ mam pa paam n pʋlb yoe n pʋʋsem n kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam pʋʋse n kõma tɩ Wẽnnaam pʋʋsga ra sãnd n yɩɩd mam pʋʋsga Wẽnnaam pʋʋsga baas neer la a yaoolem neerme n yɩɩd mam dɩ wã.